Dê beşê xwe pêşkêş kin bila kerem kin. Serpedîne û dînê me ya ew e taca serê me ye ew roniya çavê me ye ew roniya çavê me ye Serpedîne û dînê me ya ew e taca serê me ye ew roniya çavê me ye ew roniya çavê me ye. Şerfedîne û xerzê gulê ava mezin dil gulgulê Şerfedî sarê dindilê Şerfedîne û dînê me ye Şerfedîne û xerzê gulê ava mezin dil gulgulê Şerfedî sarê dindilê Şerfedîne û dînê me ye Şerfedîne û şerfedîne Şerfedîne û şerfedîne Şerfedîne û şerfedîne Şerfedîne û dînê me ye. Horiyê bihuştê Kember girêdan li ser wê piştê. Meşîn û meşîn delalî meşîn Çûne dîlanê bi dilkî pir evîn. Keçkê gundê me horiyê bihuştê Kember girêdan li ser wê piştê. Meşîn û meşîn delalî meşîn Çûne dîlanê bi dilkî pir evîn. Keçkê gundê me gelek delal in, bejn bilind in, şîrîn û rind in. Lê bê gazin in, lê bê qisûr in, mezin heyran in, gelek delal in. Kurkê gundê me gelek delal in, bejn bilind in, şîrîn û rind in. Lê bê gazin in, lê bê qisûr in, zimbêl heyran in, gelek delal in. Ay delal, ay delal, ay delal, ay delal. Ay delal babê seyranê min got siba te bi xêr, îda te mubarek. Ya wel min got min bîstiyam, dey hêl pişt min re girtî kev neyarek. Heke ji min çêtir bê li te pîroz û sed mubarek. Belê bi Xwedê heke ji min çêtir nebê Xwedê kula Helebê bike mala babê te de salê carek. Ay delal, ay delal, ay delal, ay delal, ay delal, ay delal. Li ser wê piştê meşîn û meşîn, delalî meşîn, çûne dîlanê bi dilkî pir evîn. Were lawiko lawiko Ewa seydevano seydevanî refê Hevalê min ol vê sewgera sibê Xweş tê guhê me dengê şibê bê dibarî defê felekê xayînê. Wî şê Bilqasimê gaza kersê gava çavê mil bejna zirav dikevê. Leweka kewê bi qevlê li ber xwe bana çarçevê lawiko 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 heyata min kara xezala bûyo kurikoyî. Ziravê lê ziravê lê. Leylokê ziravê. Ziravê lê ziravê lê. Leylonê ziravê. Ziravê lê ziravê lê. Canê min ziravê. Bejn û bala te bê bavê. Leylonê ziravê. Tagrîhana li ber wavê. Canê min ziravê. Ramûsan ke di dua sêya razî nabê. Leylonê ziravê. Derketî stêra zera lêlê mencê Şewqê dabû kembera zalim mencê Derketî stêra zera lêlê mencê Şewqê dabû kembera zalim mencê Mehba dilê min firyayê lêlê mencê Mehba dilê min ketê zalim mencê Her mencê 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 lêlê mencê Her mencê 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 zalim mencê. Zeger Siltanê Malê dinê Siltanê Siltanê dinya dema Sêva serê çillema Axa wel bextê temam Roja şahî û daweta go weskilê çavê temam Wer ay lê lê Siltanê. Alo. Gelek spas bo grûpê awazên me û van stranên folklorî van gencên ciwan ku ev karê ciwan pêşkêşî we kirî. Niho jî çendîn stranên folklorî ji aliyê stranbêjê Êzidî Mistefa Dinanî ve dê hêne pêşkêşkirin. Spasî ve bila kerem ket. Silav, roja baş. Îşela herdem demê we xweşî bin. Silav û rêz bo hemû Êzîdxanê û taybet Êzidiyên Kurdistanê. Niho digel strana Kewê demekê xweş biborînin. Strana Lawkê Smoqî hêvîdar im dilê we bit. Lê gece bidedînê maleke bavê ne xirabe min got îro çavaş birwaş bi jiwan kat nav de çave. Lê bidedînê maleke bavê ne xirabe min got çavaş birwaş bi jiwan kat nav de çave. Dewaze verişi mala ketim Berdere mala babe xelke delaret barem Çav çiman mergu kani vavin hadane kib dome dünya bla velome bev Kurket beje leleke çep dedine maleke bavene xirabe Dwera beramusaneke eşxale gerden eşbo qaze qırke Eşnalane cude serme mükabın guharet hayderi Sercan u cesede mide berde Roşu ava evaral medrenga kavır ket mit belave Ahari derdo ah Ahari derdo be dermano Derde gel canım kediye dermanine Kin kega grovra tara gündeme şeriye Am khode kunune bani doste bike. Deste da ser gerî neket neva mala xwe dermane lo lo. لك جبت ديني مالك باب خرابه مقائرو جاوا جاب خياس لك جبت ديني مالك باب خرابه مقائرو جاوا جاب خياس او لو من ابو اردك كشاردك تقول اوافه ابجنگ و به واسكت خلاص كر عمرو. فرقت بجلك شف دين مالك بابنا خرابه دنايتا روجا وروجي قداوة دلانك كشكان زريال خوبان كنت متقريا دخد زانه وروجه مخلق خوي دلال السر دلال الناس آری دردو آری دردو بدرمانو جا دردك الجانم كدي درمانينا اكن كاكا غروبر تارا گنده مجريه ام خودك نونه بانی دوسته بکی دسته دوسته الگرینه کد نوا کور اسمو قیاب خود درمان لولو. لك جيب ديني مالك بابنا خراب مقائر مالك اش كنت مباركري وزن الغم ما ولا لا لا جيب ديني مالك بابنا خراب مقائر مالك اش كنت مباركري وزن الغم ما دوزاب هرشي مالك دا خود زاني عسريت إباري وزب هرشي مالك سينكو برو بدنا متقورا دا اكي وقا حزوبارا الكوراس موقعش تاخمو سينكو برو بدنا مني كيما لولو. آری دردو آری دردو به درمانو دردك جانم كد يا درماني نا كن كك اقرب رالتارا كنت ما يجري وخدك نون باني دوست بكين دا دست دوست القري نكد نوا مال الكوراس موقع خود درمان لولو. Gelek spas. Çavê we hemû maç dikim. Hêvîdarim demekî xweş wek gel me boran dibit. Bernameyê me heta vê derê. Silav û rêz ji hemû re. Zor spas ji bo hunermend Mistefa Dinanî. Niho jî çendîn stranbêjên diyên folklorî yên civaka Êzidiya dê kerem kine ser steyçê, ew jî Xelo Şingalî û Mehmûd Şingalî, Feqîr Mîrza û Berekat Elî ji bo gotina çendîn stranên folklorî yên diyên civaka Êzidiya. Vala ev demê we xweş her kesekî mîvan bû li vê derê mîvanê di me ne ser sira û ser çava hatin. Rêz û silavê ji we hemû karin bi ji Xwedê û Tawisî Melik dixwazin. Em bikaribin xizmeta van bira û hevala bikin û bikaribin xizmeta welatê xwe bikin Şingala delala birîndar. Rêz û silavê ji we hemû karin. مکاری از بیجم سر هفت بابا را از حر ازدی ما هکا از مریم از مریا بنرده ما کز ساقبم از دوستا کنک درویش عبدی سوار هدمان تیرز با سکر سردستا گرکه وزدی ما هی ره دوره ره دوره ره دوره. سبرانە قدلێ مدەروێژە سەبرانە قدلێ مێزدیۆ عدلانت بژێ یارەمی خودێ وەزە غەشی مە نەبالغە نەزانە زارۆک بووم بخودێ منێ بحەوالێ شەرە نزانێ بلانێ ناڤا بێ ماڵە عەفەرێگەی سیب چی لێ ئیبراهیم زگار و تێ مالک وێران. Heke kemînêt giranê li kemîna qucê li qucê delogya li gebezêt gîga li kewkebê milanê li ber lawikê min derwêşê evdî de danîn. De belê ne bi xêr û ne bi selamet bê keçik dibîje wez nizanim kî bû ilm û cewabeke naxêrê ji min re danî. Digot lawike te derwêşê evdî gurgê êzidî bi sê birîna ji birînê dihewêzê birîndar e. Belê bi sê roj temam laşê wî egîdî maye li nêva girê Şedadê û Şemsanê rê dûrê. Ax de bajol min bê Hey êzidî ol te bê li keseriya swarê hedman bê Sefer kêşa welatê comayê wezûtîna rê dûro. Hey lo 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 sebraneke dilê min derwêş Edlan dibîje yarebî Xwedê vês bê min bala Xwedayê sibel me bêhna bêdê Hey dengê qaj û berqajê lawikê min derwêşê evdî gurikê zidî vî gurikê şerqî belê bi Xwedê şerê Eyşan û Iwêşa belê vê sibê şerê Eferê Geysî Çîlê Birahîm Zigar û Zê Malik Wêran li ser Xobanê Ircê Darê Darimê tê. Ez xêra navê Xwedê re lawikê min derwêşê evdî gurikê wêzidî ev xêr û silamat vegeriya ba şerê Tirkiyan û Geysî ji nîşiv û baş dihat ma ramûsana rûkên min kara xezala belê ez nizanim wê rojê mirina qol feleka bê talîl bîra kêtê rê dûrê ax de bajol min bê. Hey mîhvan ol te bê li keseriya swarê hedman bê li sefer kêşê welatê comayê wezûtîna rê dûro. Sopas. Adem deşta sol balmaniye Kedim deşta geva beceya Azem deşta sol malvaniye Kedim deşta geva bece Rıxta gilbişta Ali guli cavara gabu Sed pencî fîşeke navilay du fuqdeya أنا ساد نشود علي قولي جاونا غاقل لك سيدان قايد حسن خوارزي. قاسم شلق عبد العزيز شيخ بكر قباتك ميرا بكر وكا كريت بابا لبلينين. بلقي رب العالمين مالك مازنا كارب دس ما بينا ام بكوش المالك بينا درباس عليه. ام الوان ولاتي غريبة حيفا خب دست خو ام وروج بكن حيفو قروا براك خدا. أنا دواي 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 دواي. دشتا سول مالباني كتب دشتا بسماقة وزي دشتا سول مالباني كتب دشتا بسماقة رختك بشتا علي قولي جاور آغايم سدو بينجي في شكش كلاد لين وتريد طاقة. ما نشاد جودت علي قولي جاور آغا قال لك أنا سيدان قال عبد العزيز الحسين خوازي القاسم شلن قازي بيجا هونين بخبتين خباتك ميرا بقنقا قوميري تشيبل بهلين ما أنا هنا بقرنا ملي من الرشي ملي من الدريجة دفي درباسول مالباني بيش عسكري قال داريا والبرندين من بلکی خود میره مزنا کار دسته مبینا بکوشن ما میرات درباس حلیم. من لیوان باب العشيرة داد الكوش قدوا خانت كريت جاميرا بيجنا بحيفة كشاكا ورا دواي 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 هم دواي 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 وغاو. اره شما سفنگا سورو در بکری اشما باشار سیرته من تاخمه کی چکاش بابه محمد مستیرانی تمام بزر روزی بی کلگری من الشاد نتید کلشه چلو بابه محمد مستیقاوانه سورا گلکن روژا قوام گران شر خدا حرزه. من ابويا حفاده هزار سواري هسبت لي هيلولو جت بخير هادي قافاني سورا بخيرات بابي محمد ومستي غلام كاني. أيوة درجات الأنا برطمان مقسم بابي محمد بابي مستي في عقيدة ودد يا عقيدة خالتاني بيستو شاوس الأجدار شام أيوة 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 شارات كلا شاشلا بابا محمد بابا مصطفى كذا كذا شهدا كذا أبقى قصلات كذا قاسي الخودا حرز الشجرة هجوم كلا شمع ولا ولا ما أيوة لا أيوة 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 حيفا خوازم اللوقة قمار بابي محمد ومستي سري خلاق وبرمزلين غريبانا. سيدنا بارك عشرين قبان وقزراب لا سري وبكشنا خوش نبي بخذ زمام مد مسيد وساخ راك مكروجا قوام قران البلا وربنا شر خدا سر حرز هيوا اغدب هيوا دب هيوا دب هيوا دب هيوا حكيموتي نزاني حكيموتي نزاني دشما قوتي ملمي خوش باوي قشما قل حوناني تشاواش خوفانا بيبي خدي ويرجني شيب ويدام أشخاف تتتابي تتبي برينا بابي محمد مستتر حكي جحر سليماني بهاي واي دب هاي واي بهاي واي. Cet بخير هادي قاباني سوارا بخيرات بابي مدمستي غلام كاني. Hello, hello. زۆر سپاس هێژان نهاژی مە پەنەلێک هەیە دۆر فلکلۆرێ ئەرمینیا و باکوور و ڕۆژئاوای کوردستانێ سێ مێوانن مە هەینە ئەوژی ڕێزداران تیتالێ کەرەمێ سەیاد ڕێڤەبەرێ رادیۆ ئێریڤانێ و هەروەسا دکتۆر بەدران حکومەت مامۆستای زانکۆی مێردینێ دەبوومە بەحسێ فلکلۆری ئێزدیان کات لە باکووری کوردستانێ. هەروەسان مامۆستا نەسیم شەمۆ مامۆستای زانکۆیە لە ڕۆژئاوای کوردستانێ بلا کەرەم کە. هێژایان هەرسێ ڕێزداران مێوانن منێت بنگەهێ لالش ڕۆژە شەمبووێ ئەم دێ کورتی بەحسا فلکلۆری وان دەڤەراکەین هەر کەسێک دخوازێت ڕۆژە شەمبووێ هەرسێ ڕێزدار دێ مێوانên بنگەهێ لالش بن دەستەیا بلند ji بۆ ku ئەگەر وە زانیاریەک ببێت تشتێک ببێت لەگەڵ وان دێت ئامادە بن. خيرات الماموستا. بله. بری هر تشتی از سپاسیا علامی و یکی دکم و یکی از زیرو لبر آماده ما بشداری و فستیوالی دبم. از سپاسی علامی بنگه هلالش و اندام نوه یه برجی یه نهاجی سپاسیا علامی وان دکم و همیاجی پیروز دکم گریدای و فستیوالی را. و پیراجیت خازم اندام دامزرینار بره بیر بینم. مثلا رحمتی شیخ شمو پیر خدر و ین که برام ببرن ارکه ناوی همیانه کارم بدم لی و سپاسیا علامی اندام نهاد کم. تاوی شیخ شمو ام نزیک بون و او خنجی خبات و کار خای لور لکردستانه گوداریاوی ساجی سر رادیو ایریوانه و روزنامه ریاض هزبو. بله. نه ام بگر نسر پرسا ام بجن او ارمنستانه نه حال جواکا میه لور. زۆر سپاس مامۆستا تیتالێ کەرەمێ سەیات ڕێڤەبەرێ رادیۆ ئێریڤانێ. کورتی ئەگەر بوومە بەحسا چاند و فلکلۆری ئەرمینیا بکەی ئێزدین ئەرمینیا بە کورتی. Gelo li wir jiyana wan çawa ye ji bo çawa kar dikin ji bo parastina folklorê Êzdiyan? Ez bêjim wekî halê civaka Êzdiya ye wî berî van salê dawî daha rast hêna Sovyetê daha baştir bû. Çimkî dewleta Sovyetê bi demokratî nêzîkî pirsên miletên kêmjimar dibû. Hemû derfet, hemû mecal dabûne miletên kêmjimar bona ku ew çand û kultura xwe bidine pêşxistinê. Ji wana nimûne mesele ji sala 1930 de rojnama Riya Teze weşana xwe dest pê kir. Paşê kitêb dest pê kirin bêne weşandinê. Pê re jî merkezên kulturayê, çandê, komên reqasê, li cem ewsa jî tiyatro, tiyatroya miletiyê vebû û hetanî van salên dawî, daha rast hetanî dawiya Sovyetê hebû. Xêncî wan tişta ez bêjim wekî radyo jî dikeve nava wê nimûnê ya ku roleke mezin nava dîroka miletê me de lîstiye û niha jî dilîze ya ku hetanî roja îroyîn jî berdewam e ew jî dikeve nav çand kulturayê. Hema salên siyî de dest pê kirî, paşê jî navbirî ketiye nava xebata radyoyê. Hetanî sala 1955 a piştî wefatbûna Stalîn, rejîma Stalîn jî wextê dawiya wê hat, 55 de radyoyê dîsa weşana xwe dest pê kir heta roja îroyîn û wedê wê wî çax hêna Sovyetê de zêde bû niha kêm bûye. Emekê wê radyoyê jî em bêjin destpêbûna zêdekirina wedê wê ez dikarim bêjim wekî emekê Mele Mistefa Barzaniyê Nemir jî tê de heye. Sala 1958 wextê ew tê Ermenistanê ji Moskvayê tê Ermenistanê Berî çûyîna hatina li Kurdistanê ew ê biçiya Moskvayê paşê bihata vir ji xebatkara ji wan dera dipirse dibêje divê daxwazê we çi ene ez wextê herim bigihîjime Moskvayê ez ê serokatiya Sovyetê re bêjim. Îca dibêjin divê mesele wadê radyoyê bira bê dirêjkirinê. Eger mecal heye û piştî çûyîna wî ye hatina wî ye diha rast Kurdistanê, wadê Radyoya Êrîvanê bere bere zêde bû, bû rojê saet û nîvek. Roja îroyîn ez dixwazim bêjim hêna Sovyetê diha baştir bû. Lê niha îro roja îroyîn hinekî rûyê rewşa aborî de ya ekonomiya Ermen dewleta Ermenistanê de çimkî dewleta Ermenistanê heta niha jî şer dawî nebûye nava şêr de ne. Ew e manî wekî roja îro ez nikarim bêjim diha baş bû ne ku hêna Sovyetê. Mamosta zor spas ji bo ku her we pirsiyarek hebût hûn dikarin paşan pirsiyarê xwe arasteyî mamosta Tîtalê Keremê Seyad bikin. Em hemû şanaziyê bi Radyoya Êrîvanê û Rojnama Rêya Taze dibin. Niha jî bo mamosta Nesîm zor spas mamosta Tîtal. Niha jî em diçin aliyê Mamosta Nesîm. Tu bi xêr hatî Kurdistana Başûr Mamosta Nesîm ji Rojavayê Kurdistanê heta vê derê ser çavê me hatî. Niho jî li Vîstavala Laliş li sala 2023 tu amade bûyî. Mamosta Nesîm eger ji kerema xwe ji me re behsa folklorê Êzdiyan bikî li Rojavayê Kurdistanê çawa ye û çawa rêve diçe û berî niha çawa bû niha guherînkarî tê de çêbûne. Bo mawê pênc xoleka ji me û bînera re behs bike. Belê, zor spas. Ez gelekî kêfxweş im ku îro ez li vê li ser vê xaka pîroz, li vê cihê pîroz nav van kesên rêzdar ku ez hazir bûma. Bi rastî jî ev fîstîval, Fîstîvala Laliş ya Rewşenbîrî ya ku li tê de xistin hêdî bûya asêtirîn şêwayê ji bo parastina çand û folklorê Êzîdiyan. Hêdî ev şêwayê, ev folklor, ev çand Hêdî ev fîstîval hêdî parastina ol û çand û folklorê Êzîdiya li herêmê giştî diparêzê. Mînaka vê vê fîstîvalê hêdî peywendî di navbera hemîn civaka de de zêde dike. Niha em behsa Rojavayê Kurdistanê bikin, destpêkê ez dixwazim behsa hebûna Êzîdiya li Sûrî yan taybet jî Rojavayê Kurdistanê bikim. Em Êzîdî cografiya me yê Êzîdiya li Rojavayê Kurdistanê em ji Efrînê ve dest pê bikin. Li Efrînê 23 gundê me yê Êzîdiya lê hene, 20 perestgehê me yê Êzîdiya lê hene. Li Hesekê 28 gundê me yê Êzîdiya lê hene. Li Dirbêsiyê sê gundê me yê Êzîdiya lê hene. Li Amûdê 18 ne, li Milê Tirbespiyê 16 gund in. Niha wek ku hûn zanin jî li Efrîn û Serêkaniyê hebûna Êzîdiya bi tuneyî lê nemana. Li van cih û warê din ê Êzîdiya jî wek serjimêreyekî me çêkir bi taybet jî vê festîvalê yanî nêzî 85 sedî Êzîdî ji cih û warê xwe koçber bûne. Yanî sedem gelek in jî. Ev yek ya dijî dema ku em behsa Rojava bikin bi rastî jî em Rojava em Êzdiya Rojava em li du qonaxa ve derbas bûne. Qonaxeke ya ku berî 2011 ya piştî 2011. Berî 2011 tu tu hebûn û mafê me Êzdiya nebû yanî em bi ber û helandinê de çûn. Ji bilî ku em bêjin Êzîdî heya ku di mala xwe de xwe diparast. Çand û folklor û adat û teqalîdê xwe di mala xwe de parast. Lê piştî 2011 hêdî derfet ji me re çêbû ku em karîbûn em wek Êzîdî em xwe biparêzin, em hêdî wek Êzîdî bidin naskirin, peywendiyê me di navbera civakê din de çêbibin, civakê din hêdî me nas bikin wek Êzîdî. Mamosta eger em pirsekê bikin di vir de. Piştî şoreşa Sûriyê li sala 2011 û hatina wan grûpên çekdar û yanî ser mezarên Êzîdî de girtin ew di çend kar têkirinê diket li çand û flûr? Bi rastî gelek jî niha ew pîrozgehên mezargehê me yê Êzidiyayê ku li Efrînê heyîn hemî hatina rûxandin, hemî hatina tunekirin bi hemî renga. Yanî hebûna Êzidiya bi rastî li wê dê nema. Hêdî Êzidî li wê dê nema karin bêjin em Êzidî ne. Yanî li şûna wan belkî hemî kesa jî li şûna mezargehên Êzidiyan yanî em rêz û îhtirama me ji hemî ola re hene, taybet jî ji Îslamê re hêdî camî lê hatin avekirin. Ew çaxî hêdî miletek ser hesabê miletekî din jiyan dike. Miletek tune be, miletekî din jiyan dibe. Ev jî ev yek te'del me Êzîdiya dike. Hêdî ew milet hemî koçber bûna, ji cih û warê xwe derketine. Yanî sebaret ev bû. Milê meydanî Cezîrê ku em behsê bikin Amûdê, Hesekê heta Tirbespiyê an Cerha Rojavayê Kurdistanê ew derfetê me yî berî 2011 hikûmetê nehişt ku em Êzîdî xwe bidin naskirin. Yanî hêdî însanekî ku ne danpêdan bi olê nebe di destûrê de hêdî wî çaxî ne mafê me bû ne em xwe rêxistin bikin ne mezargehekî ne saziyekî ne tiştekî Êzîdî em taybet bi Êzidî em ava bikin. Mamoste Nesîm dawî pisyara min ji te heye ji kerema xwe. Te amaje bi wê çendê da piştî 2011 bo egerê wê çendê ku pitir em parastinê li ser keltûr û neteweya xwe bikin. Erê çi sebeb bû ku berî 2011 we nedikarî ûn parastinê li ser keltûr û neteweya xwe bikin piştî 2011 we karî? Min got berî di destûra hikûmeta Sûrî de ti danpêdan ango ti îtîraf bi ola Êzdî nebû. Hêdî ne ji mafê me bû ên heta di sicîlatê resmî de jî em oleke din hatin naskirin. Di dibistanê de me olek ji bilî ol û çanda xwe dihatin xwendin. Wî çaxî helandin bû bi hemû renga. Ê niha derfet newlo na niha êdî em Êzîdî tên naskirin. Em bi Êzîdî em Êzdatiya xwe dixwînin. Zor spas mamosta Nesîm zor spas. Doktor Bedran eger bo me behsa çand û folklorê Êzdiyan bikey li Bakurê Kurdistanê her çende niha Li Bakurê Kurdistanê jimara Êzdiyan zor zor kêm e, hemû koçber bûyne. Belê, gelek spas ji bo hemî xwişk û biraderên hêja ku vê festîvalê organîze kirine û me dawet kirine. Rastî min tiştekî wekî slayt amade kiribû, ez nizanim derfet heye ku li wê derê nîşan bidim yaxud ana evalê teknîkê. Eger hevkarê me. Du sê vîdeo jî hene, hem jî hin daneyên îstatîstîkî hene. Ez bi xwe ji Amedê, ji Diyarbekirê tême. Lê nizanim tabî min digot qey wê pê ve bê girêdan ez ê bi xwe nîşan bidim. Niha hûn dizanin mamosteyan behs kir tabî rewşa civaka Êzîdî yê Ermenistanê yê civaka Kafkasyayê Kurdên Êzîdî li wê derê hinekî cuda bû van salên sed salî dawîn. Lê wekî ku mamoste behs kir rewşa civaka Êzîdiyên Rojava hinekî rewşa civaka Êzîdiyên Bakur jî dişibe wî. Lê li Tirkiyeyê hûn dizanin Tirkiye yanî temam zahirî wekî welatekî demokratîk xuya dike feqet li hemberî civaka Êzîdî zêde yanî ji alî naskirinê ve zêde pêşketin tune bû yanî. Erdnîgariyekî qedîm ya civaka Êzîdiyan hem ji alî Serhedê û hem jî li alî Berriyê ku em bibêjin Mêrdîn, Ruha, Batman ev ya erdnîgariya qedîm ya civaka Êzîdiyan bû. Ji bo min agahiyekî daneyekî balkêş bû dema ku min ber pirtûka Şerefxan ya Şerefname ku yekem pirtûke li ser dîroka Kurdan e min xwendibû. Li wê derê agahiyekî dide Şerefxan dibêje ku tabî behsa sedsala 13 û çardan dike yanî em bêjin 1300, 400, 200 wê nav behsa wê navberê dike. Dibêje ku di wê navberê de di wê maweyê de ayînê fermî yê mîrektiya Cizîra Botan Êzdiyatî bû. Yanî mîrê Cizîra Botan Êzîdî bûn yanî. Tabî yanî derheqê nifûsê de îstatîstîk nade, agahî nade. Lê em dizanin ku ji vê agahiyê yanî demekî Êzdiyatî li hemî Bakurê Kurdistan rêjeyekî pir zêde Êzîdî hebûn. Nizam êdî 50% be, 40% be, 60% be. Lê her ku çû kêm bû, her ku çû erdnîgariya wan teng bû, nifûsa wan kêm bû. Ji bo îro ez bêjim, yanî tabî ji bo dîrokê gelek tişt mirov kare bibêje. Lê ji bo îro Êzidiyên Bakurê Kurdistanê bêtirî li herêma Mêrdînê, Batmanê, Êlihê, li herêma Ruhayê, Urfayê û li herêma Sêrtê, qismek çend gund li herêma Amedê, li herêma Diyarbekirê dijîn û li herêma Entabê û Adiyemanê ji gundekî du gundê wan hene. Ev jî li van gundan bi temamî bi cî nînin. Yanî carna hin gund hene bi temamî hatine valakirin lê milkiyeta wan aîdê civaka Êzidî ye. Hin gund hene Êzidî diçin em bêjin bajarên mezin yaxud diçin Ewropa havînê tên yaxud tenê ji bo cenazeyê xwe tên wan dere. Eger derfet hebe mesela vîdeoyekê em li vê derê nîşan bidin gundê li herêma Hezexê gundê Kîwexê heye gundekî gelekî pîroz e ji bo civaka Êzidiyan wekî Şengala biçûk jî tê binavkirin. Li wê derê bernameyekî hatiye çêkirin eger nizanim hevalê teknîkê anû nîşan bidin. Vîdeoya dudayê ya jî sêya ye. Dikarim vê bêjim û li ser belê wê heval nîşan bidin ya nîşan nedin nizanim. Çawa? Sîstemê teknîkê girêdaya data showê ve bi şiklekî giştî ez bêjim. Yani min ji wan re şandibû berê. Tamam. Min şandibû feqet dême ew ew çênebû ew derfet çênebû çunke ew ew dîmen mesela hin tişt tabî em mirov bi gotin dibêje bi nivîs dixwîne ew qese di hişê mirov de namîne yani. Lê ew dîmen folklora wan, dawetê wan û awayê cil û bergê wan, awayê axaftina wan gelekî muhîm bû ji bo min. Eger bême ser folklora Kurdan, civaka Êzidî yê Bakurê Kurdistanê dikarim vê bêjim yanî gavkê berê li kanalekî televizyonê jî min got. Folklora civaka Êzidî 80% 90% wekî folklora giştî ya civaka Kurd e yanî. Yanî civaka Kurd beşekî civakekî Êzidî ye, beşekî Misliman e, beşê dî berê Xrîstiyan jî hebûn. Mezhebê din Elewî hebûn hene hê jî hene. 80% wek hev e. Feqet ev taybetiyekî gelekî girîng e. Mesela Li gavkî berê li vê derê dengbêjan ji hin pasajan ji destana Derwêşê Evdî û Edûlê xwendin. Wexta ku min vekolîn li ser vê destanê dikir, mesela dema ku em rastî varyantên civaka Êzidî tênê, muheqeq em di wir de dibînin ku civaka Êzidî mohra xwe li wê metna folklorî dixe. Yanî li derekî ew baweriya xwe, nîşaneya baweriya xwe ku nîşaneyekî ji bo hebûna wan yanî hebûna wan Mamosta eger nîşan kurd dide. keyî kerema xweş. Belê mamosta kurd kin. Gelekî mirov amadehayî dike tabî di konferansê wiha de festîvalê wiha de dem kurt e dizanin. Gelek spas mala ava mamosta. Zor spas, zor spas bo. Hêjan niha jî çend dîmenên. Zor spas, zor spas bo. Zor spas. Zor. Niho jî çend dîmenên çandinê yên bab û kalan dê li ser dataşoyê hêne nîşandan. Kerem kin da pêk ve bîner bîn. Tamam. Dawetên Heta çê? المرة هنا حاول من هنا شوف شوف تكفير. غزالة من دلالة من يا من قوال ميري غزالة من دلالة من غزالك وراك. غزالة من دلالة من شوفة ذاكر. غزالة من دلالة من غزالك وراك. غزالة من دلالة من شوفة من هنداكر. غزالة من دلالة من سفيتي من كواكب. غزالة من دلالة من سفيتي من كواكب. غزالة من دلالة من سفيتي من كواكب. غزالة من هبالة من سفيتي من كواكب. غزالة من دلالة من كيكي. هێژایان نهاژی چەند داوەتێکن فلکلۆریەن دەڤرا شنگالێش ئالیە تیپا شنگالیا فلکلۆری و دهێنا پێشاندان بلا کەرە بکەن. تیپا شنگال کەرەم کەنە سەر ستەیجێ بۆ داوەتێن فلکلۆری. Thank you. Zor spas. Niha jî tabloyeke pêkvejiyanê diyariya ji layê Berêz Lîwa Behca Teyme Sêlkî dihête pêşkêşkirin bo Bingehê Laliş yê Rewşenbîrî Komelatî bila Rêzdar Seîd Cirdo Serokê Desteya Bilinda Bingehê Laliş kerem ket wergirît. Seyda Seîd kerem ke. Zor spas hêjayan em gehiştîne dumahiya festîvala xwe ji dil spas bû zor spas bû hazirbûna we înşallah salên bên bi xemiltir û rewştir dê zivirîna we. Bila bên.